Dite che non sono un bravo nipote, guardate che gli ho messo Intanto stamattina Vado a giocare a Badel Vediamo se oggi ce la fa vincere una partita, vediamo Se no da una capocciata sul telefono allo sfondo, porco cazzo E poi doveva accadere Ho perso anche oggi Prima vittoria Stagionale Per me Dai, dopo però mi ha pagato il panchetto Ce n'è un'altra Giù sentivo Carlo Ma non ha messo un'altra Ma non te piace La provo a buttare via quella parvelosa Ma perché? T'ho messo il pelo Ma qua affanculo va Eh no, no Come stondolè mi ha messo Per la parvelosa Mi piaceva l'asciugamano le poche T'ho coperto T'ho coperto T'ho coperto T'ho coperto, ti fa un tonno No, no, non è muo No, no, le minacce No, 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 te l'ha male Stagionale T'ho mica Ehhh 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 C'era finita Corra fa? Corra fa con le mani? Eh la sta perdendo Dove la mette? Mettete ci un culo Nooo Ma porca maia, con le mani non sta perso Va via Che il papa se li mette E' meglio, fa bene, almeno Fa che ricaccio vuoi Eh, se li mette Eh, fa bene, tanto che il mondo è Da retta Va via Dammi retta Che stai fa? Eh, che stai fa? Che è? Che è? Che stai fa? O no? Ci chiappe? Eh? Tu che ne pensi se il papa se li mette? Che ne pensi se il papa se li mette? Di quei? Se il papa se li mette Perché cazzo mi frega da me? Ma perché dici così? Perché da me non mi frega niente Perché? Perché ne vuoi niente E dopo? E dopo sono cazzo loro Perfetto Abbiamo fatto un tip top Andate a vedere immediatamente Subito Subito Arrazzo Arrazzo Immediatamente Immediatamente Ora Ora Now Now Life is now Now Life is now Ma fa vaffanculo No Life is now Sì Life is now Tutto l'armamentario TikTok semplice ma Di gusto Ma Muovemo o no? Cioè Te la specchia due ore? Eh? Te la specchia due ore? Sì Perché? Perché sì Dai No Da tempo No No C'è uno Eh? Eh C'è Più a fuoco sotto Più a fuoco? Eh E' bene Se dai pedali Non c'hai piede Guarda Guarda Adesso Eh Che figata Eh Do c'ho i pedali Come la vuoi? Verde Come la vuoi? Eh? Come la vuoi? Non voglio niente Basta che Non scappo No No Le minacce no Allora Vedi quanto siamo belli Eh Mi ha fatto attaccare la tavoletta Ti piace? Eh Senti Ti piace Scialo Ti piace? Ti porta a fangiretto Sei contento? Sì Come te senti questi occhiali che non ce l'avevi? Mi sento Un desce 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 E che è un desce Un desce Me l'hai detto tu Eh E allora E allora Come te senti? Come il coglione Oh Allora quanto sei bellino con questo occhiale Oh Sei proprio figo no? Sei il più figo di tutti Spacchi Te l'ho detto Spacchi Spacchi Ma che spacca? Tu spacchi Sì Spacchi il coglione Chi? Dalla mattina alla sera Ma chi? Tu No Sì sì Forza circolare Dai dillo Vai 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 Forza circolare È dura la salita Eh? È dura? Portata alla fine Sei contento Guarda tutti gli amici E gli orvoli Tieli Tieli Tutti gli amici Che ti aspettano Eh? Sei contento? Eh Vai Vai Mi devi dare sempre fastidio Mi ha stifato Ti abbassi e fa il bulletto del quartiere Smetti e fa il bulletto del quartiere Eh? Smettila Adesso va a fare l'ultra Ma vedete il perugio Forza grifo Forza grifo Grande Stefano Squalo quest'aperitivo tonight Vai Com'è? Vai Ma Era ora a fare l'aperitivo Sì Fai tu Grazie Carlo Tu che riri Tu che riri Eh sì Non ho fatto niente Tot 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 Poi metti a essere Che andranno a vedere? Oh Che andranno a vedere? Oh Sceglie di coglione Che andranno a vedere? Oh Che andranno a vedere? Mannaggia che sforzo Eh Che stai a vedere? Che c'è su ste valigette? Eh mi serve qui Che c'è dentro? Un cazzo c'è A luce torna Il popolo Ave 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 Avemo fame Ave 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 Avemo fame Zan zan Sempre Sempre Che io volemo dire Pane e mortatella La vita è bella Eh? Eh no? Era la cena D'una volta Guarda che servizio Nemmeno ho cenato Ti porto via la roba Guarda che lavoro Guarda dopo Accordate Hai capito? Hai capito? Maldicente Sto a dire a te Guarda come stai scassato Guarda Stai a fare tutto Ne va al divano E gli altri Tu fatti due E poi? Mi pare Vedi Sparecchio io Stai a fare un culo Oh No Stasera Che fa stasera? Ha fatto un bel rispetto Leggo il libro E tu che vuoi fare? E di solito Viene il tablet Posso sconsare la luce Perché la luce che fa? Rispecchiato lì Gianti occhi Tu stai a vedere il Perugia? Eh? C'è anche voi Ti ricordi quando Ci andavamo insieme A vederlo? Eh? Ti piace? Oh Che c'è? Go! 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 Chi ha segnato? Boh Carretta? No Che carretta Chi era? Rosi Rosi? Rosi Chi ha segnato? Adesso ha segnato Rosi Chi ha segnato? Rosi Chi ha segnato? Vaffanculo No Ma perché? Gran gol Incredibile 3 a 2 pelascoli O no eh? Incredibile Che partita questa sera? Eh? È incredibile Che vuol fare? Incredibile Eh? Che ne pensi? Eh Gli ha dato un rigore La parte Chi è o no lui? Eccolo qui Sono controllo Perché? Perché Perché è infito una mignotta Però io Vuol bene Eh beh Di origini Litanesi Che non vuole Che non vuole Tutta tua Dov'è Se le vogliamo Di me Tu ce ne sei Raffi al tablo Stasera E la da legge Stasera da legge Ascarico Se no Ti so Non ce ne chiamo Eh Da me Me la vediamo Ma non ti c'è provare Eh No Vai Che ne la dà Oh Basta Che ne la dà Bambarone Vete Viacop No Tu Pallola L'alme